Iotioti ni vola na Vola Tabu Makawa, vola i Malakai na parofita. Wase 1. Na vosa ni parofisai bibi mai vei Jiova vei ira na Isireli ka tukuna ko Malakai. Au a lomani kemudou, sa kaya ko Jiova. Ia dou sa kaya, ko a lomani keitou vakaivei? Ko Iso, na tuakai Jekope, se segai? Sa kaya ko Jiova. Ia kau a lomani Jekope, ia ko Iso kau a cata, ka cakava na nona ulunivanua me lala sara, kei na nona ivotavota me nodra na koli kila ni veikau. Ni ra kaya ko ira na Itomi, eda sa vakadravudravuataki, ia eda na laki tara tale na veikoro lala. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, era na tara, ia ko i au kau na talaraka sobu. Ka ra na vakatokai na vanua dauca, kei na mataqali sa na cudruva tiko ga ko Jiova ka sega ni mudu. Ia na matamudou ena raica, ka dou na kaya, me vakacaucautaki ko Jiova ena veiyalayala ni Isireli. Sa vakarokorokotaki tamana na gone, ka sa vaka kina na tamata vua na nona turaga. Ia keu sa tamamudou ko i au, ko cei sa vakarokorokotaki au? Ia keu sa turaga ko i au, ko cei sa rerevaki au? Sa taroga ko Jiova ni lewe vuqa vei kemudou na bete ka sa beca na yacaqu. Ia dou sa kaya, keitou sa beca vakaivei na yacamuni? Ni dou sa vakacabora ena noqu icabocabo ni soro na kakana sa sega ni savasava. Ia dou sa kaya, keitou sa vosa vakacacataki kemuni vakaivei? Ni dou sa kaya, na tepeli Jiova sa ka wale sara. Ni dou sa vakacabora na ka mataboko me isoro sa sega li ni ca? Ka ni dou sa vakacabora na lokiloki kei na tauvimate, sa na sega li ni ca? Mo cabora mada oqori vua na nomu kovana, ka na vinakati iko beka, se vakadonui iko ko koya? Sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia oqo kau masuti kemudou, mo dou kerekere mada vua na Kalou, me lomani keda mai. Sa i kemudou ga e vuna na ka oqori, me na vakadonui kemudou li ko koya? Sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ke dua mada vei kemudou ena via sogota na katuba, mo dou kua mada ni vakawaqa wale na buka ena noqu icabocabo ni soro. Au sa sega sara ni vinakati kemudou, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia kau na sega tale ga ni vakadonuya mai na ligamudou e dua na imadrali. Io, mai na icadrocadro ni matanisiga ka yacova na kena idromudromu, ena vakalevulevui na yacaqu vei ira na lewe ni veivanua. Ia ena veiyasana kece ga ena vakacabori ki na yacaqu na imadrali boi vinaka, io, na imadrali savasava. Ni na vakalevulevui na yacaqu vei ira na lewe ni veivanua, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia dou a vosa vakacacataka na ka koya, ni dou a kaya, na tepeli Jiova sa sega ni ka tabu. Ia na vuana, na kena kakana sa ka wale sara. Dou a kaya tale ga, raica, sa dua na ka ni veivakaocataki. Dou a beca vaka kina, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia dou a kauta mai na ka e dresulaki, kei na lokiloki, kei na tauvimate. Io, na ka oqo dou a kauta mai me imadrali. Meu vakadonuya li na ka oqo mai na ligamudou? Sa kaya ko Jiova. Ia me cudruvi ga na dauveivakaisini koya sa dua na tagane ena nona qele ni manumanu, ka sa bubului, ka vakacabora e dua na ka ca vua na Turaga. Niu sa dua na tui levu ko i au, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia na yacaqu sa ka rerevaki ena veimatanitu. Wase 2. Ia ko i kemudou mada na bete, sa baleti kemudou na ivakaro oqo. Kevaka dou sa bese ni vakarogoca, ia kevaka dou sa bese ni vakasara ki na lomamudou, mo dou vakarokorokotaka na yacaqu, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, kau na vakayacora sara na cudru koya ki vei kemudou, ka vakacataka na ka dou sa vakalougatataki kina. Io, kau sa vakacataka oti na ka oqo, ni dou sa sega ni vakasara ki na lomamudou. Raica, au na vakacacana na itei vei kemudou, kau na kaburaka tale ga na deni manumanu ki na matamudou. Io, na deni manumanu ni nomudou isoro tabu. Dou na kau tani vata kaya tale ga. Dou na qai kila niu a solia na ivakaro oqo vei kemudou, me dei na noqu veiyalayalati kei Livai, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Sa ia kei koya na noqu veiyalayalatitaka na bula kei na veivinakati. Ia kau a solia vua ena vuku ni rere sa rerevaki au kina, ni sa rerevaka sara tale ga na yacaqu. Sa tiko ena gusuna na vunau daudina, ka sa sega ni kune ena tebe ni gusuna e dua na ka ca. Sa lako vata kei au ko koya ena veivinakati kei na yalododonu. A ra sa lewe vuqa sa saumaka tani ko koya mai na nodra cakacala. Ia sa dodonu me tiko ena gusuna na bete ena vuku, ka me tarogi ga mai na gusuna na vunau. Ni sa italatala i Jiova ni lewe vuqa ko koya. Ia koi kemudou, dou a lesu tani mai na sala, dou a vakatarabetaki ira na lewe vuqa ena vunau. Dou a vakacacana na veiyalayalati kei Livai, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia koi au tale ga, kau a cakava mo dou beci, ka vakawaletaki e matadra na tamata kece ga, me vaka ni dou a sega ni vakabauta na noqu sala, ka sa kauta vakatani na vunau ni dou sa digitaka na mata ni tamata. Sa dua bau ga na Tamada kece ga se segai? Sa dua bau ga na Kalou sa buli keda se segai? A cava eda sa dui cakacaka vakailasu kina vua na kai noda, ni da vakacacana na veiyalayalati sa ia kei ira na noda qase? Sa ra cakacaka vakailasu na Juta, ia e dua na ka vakasisila sa caka e Isireli kei Jerusalemi. Ni ra sa vakacacana na Juta na ka e tabu me nei Jiova, na ka sa lomana ko koya, ka sa vakawati kei na luvena na kalou tani. Ena muduka tani ko Jiova na tamata koya sa cakava na ka oqo, se ko koya ena dau yadra, se ko koya ena dau rogo. Mai na veivale laca i Jekope, se ko koya sa vakacabora na imadrali vei Jiova ni lewe vuqa. Ia na ka oqo dou sa baci cakava vakarua, ka sa ubia na icabocabo ni soro i Jiova ena wai ni mata, ena tagi kei na tagi qoqolou, ka sa sega kina ni goleva tiko na imadrali ko koya sa vakadonuya ena yalovinaka mai na ligamudou. Ia dou sa kaya, ena vuku ni cava? Ni sa ivakadinadina ko Jiova vei kemudrau kei na watimu ni ko a cauravou, o koya ko sa cakacaka vakailasu vua, ia ka sa nomu itokani ko koya, kei na watimu ko a veiyalayalati kaya. Ia sa sega beka ni cakava ko koya na lewe dua bau ga? Ia ka tiko ga vua na vo ni yalo. Ia ka cava me lewe dua bau ga kina? Ni sa qara ko koya na kawa tabu, o koya oqo dou qarauna kina na yalomudou, ia me kakua ni cakacaka vakailasu kina e dua vua ka watina ni sa cauravou. Niu sa cata na veibiu, sa kaya ko Jiova, na Kalou ni Isireli, kei na nona ubia na nona isulu na tamata ena ivalavala kaukauwa, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. O koya oqo mo dou qarauna kina na yalomudou, mo dou kakua ni cakacaka vakailasu. Dou a vakaocataki Jiova ena nomudou vosa. Ia dou sa kaya, keitou a vakaocataki koya li ena cava? Ni dou sa kaya, o ira kece era caka ca era sa vinaka ena mata i Jiova, ka sa rekitaki ira tale ga ko koya. Se ni dou kaya, sa i vei li na Kalou ka lewa vakadodonu? Wase 3. Mo dou raica mada, au na tala na noqu italatala, ka na caramaka ko koya na sala e mataqu. Ia na Turaga, o koya dou sa vakasaqara, ena lako vakidacala mai ki na nona vale tabu. Io, ena lako mai na italatala ni veiyalayalati, o koya dou sa rekitaka, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia ko cei me na yalodei ena siga ni nona lako mai? Ia ko cei me na tu rawa ni sa rairai mai ko koya? Ni sa vaka na nona bukawaqa na dausava koula ko koya, ka vaka na nodra sovu na dausava isulu. Ia ena tiko ko koya me vakawaicalataka ka vakasavasavataka na siliva. Ia ena vakasavasavataki ira na Livai, ka savai ira me vaka na koula kei na siliva, me ra vakacabora vei Jiova na imadrali sa dodonu. Ena qai ka vinaka vei Jiova na nodra imadrali na Juta kei Jerusalemi, me vaka ena gauna e liu, ka vaka na veiyabaki makawa. Ia kau na toro voleka vei kemudou me ia na veilewai. Ia kau na kusarawa ni tukuna na nodra ca, na daucaka isausau, kei na dauveibutakoci, kei na daububului vakailasu, kei ira era butakoca na ivoli ni tamata cakacaka, kei na yada, kei na luveniyali, kei ira era bureitaka vua na vulagi na ka sa dodonu me nona, ka ra sega ni rerevaki au, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Koi au ko Jiova, kau sa sega ni veivukiyaki. O koya oqo dou sa sega kina ni rusa, oi kemudou na Jekope. Ia mai na gauna ni nomudou qase, dou sa vuki tani ga mai na ka kau sa lesia, ka sa sega ni vakabauta. Dou lesu mai vei au, au na qai lesu yani vei kemudou, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia dou sa kaya, me keitou lesu vakaivei? E dua li na tamata me butakoci koya na Kalou? Ia dou a butakoci au. Ia dou sa kaya, keitou a butakoci kemuni vakaivei? Dou sa butakoca na isigana kei na imadrali. Ena dua na veicudruvi dou sa cudruvi kina, ni dou sa butako vei au, io, koi kemudou na matanitu taucoko oqo. Dou kauta kece mai na isigana ki na lololo, me so kina na kakana ena noqu vale, ka vakatovolei au mada kina, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Se'u na dolava se segai na katuba ni lomalagi, ka sovaraka vei kemudou na ka ni veivakalougatataki me na sautu dina sara. Ia ka'u na vunauca na dauvakacaca e na vukumudou, me kakua ni vakacacana na vua ni nomudou qele. E na sega tale ga ni sewa ruta na vua ni nomudou vaini e na were, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. A ra na vosa vakalougatataki kemudou na lewe ni veivanua kece ga, ni dou na vanua e daurekitaki, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Dou a vosa vakaukauwa vei au, sa kaya ko Jiova. Ia dou sa kaya, A vosa cava li keitou sa vosa vakacacataki kemuni kina? Dou a kaya, Sa sega ni yaga na qarava na Kalou. Ia ka cava na betena na noda vakabauta na ka sa lesia ko koya, ka ni da sa lako vakaloloku voli tale ga e na mata i Jiova ni lewe vuqa? Ia eda sa qai kaya, Era sa kalougata ko ira na viavialevu, ka ni ra tamata yaco tale ga ko ira na daucaka ca, ka sa bula ga ko ira era vakatovolea vakaca na Kalou. Sa ra qai dau veivosaki vakataki ira ko ira era sa rerevaki Jiova. A sa vakarorogo ko Jiova ka rogoca. A sa volai e dua na ivola ni veivakananumi e matana e na vukudra era rerevaki Jiova, a vakananuma na yacana. A sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, Era na noqu ga, e na siga ka'u na kumuna kina na noqu iyau talei, ia ka'u na lomani ira, me vaka na tamata sa lomani koya na luvena sa qaravi koya. Ia dou na qai kunea sara ni sa duatani na yalododonu, ka duatani na tamata ca, ni sa duatani ko koya sa qarava na Kalou, ka duatani ko koya sa sega ni qaravi koya. Wase 4. Ia raica, sa lako mai na siga koya e na waqa me vaka na lovo. Ia ko ira kece era viavialevu, kei ira kece sa caka ca, era na vaka na vunisila. Ia e na vakamai ira na siga koya sa lako mai, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, me kakua kina ni vo vei ira na wakana se na tabana. Ia e na cadra mai vei kemudou sa rerevaka na yacaqu na matanisiga ni yalododonu. Ia e na veivakabulai e na kauta lako e na tabana. Ka dou na lako yani ka tubu cake me vaka na luve ni pulumakau e na loma ni bai. Ia dou na butuqaqi ira na tamata ca, ni ra na dravusa e ruku ni qeteqete ni yavamudou e na siga ka'u na cakava kina na ka oqo, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Dou nanuma na vunau i Mosese na noqu tamata, ko koya ka'u a vakarota vua mai Orepi, me nodra kece ga na Isireli, io na ilesilesi kei na lewa. Raica, au na talai Ilaija na parofita vei kemudou e liu. E na qai lako mai e muri na siga i Jiova e levu ka rerevaki. Ia e na vagolea ko koya na lomadra na qase vei ira na gone, kei na lomadra na gone vei ira na nodra qase. Deu lako mai ka cudruva na vanua e na veivakarusai. Emeni. Sa yala i kea na Veiyalayalati Makawa. A tadola tale e dua na katuba vou vei keda taucoko na lewe i vuravura. A ivola ni Veiyalayalati Vou i Jisu Karisito. Emeni.